To ADC chongmarini yagulo swmai tangmani sal paikha, sopot grohon. Hingke tini hingke je je chongjak baikha EM ba CEM ba chairman, aroni bisingo bumung tam tamo tei sabo sabo bo podo abo to kwrwikho, haiphano sabo sabo EM ba CEM chairman sabo rok makha chwng tabuk kaham khe sai manlai. Number one o hingke chairman Mister Jagadish Debbarma, number two o hingke CEM Mister Purna Chandra Jamatia, number three o hingke EM Mister Kamal Koloi, number four o hingke Miss Dolly Reang, number five o hingke Mister Suhel Debbarma, number six o hingke Rajesh Tripura, number seven o hingke Mister Babaranjan Reang, number eight o hingke Mister EM Animesh Debbarma, number nine o hingke EM Mister Chittaranjan Debbarma. Hingke norok sai mankha chini taklai philsar TTAADC ni haphangrok sabo chamo mankha aborok. Usukno jotono no hambai.